Praźnice medzy sy robić nie bodzemy, ale o jajach wo małe płewimy. Witaj taś, siepściny do zdrzeniałych, a w nim jaje. O! Kłyra zniosła jaje. To są skłere pełen jajów. Ale diable. A Maryja Józefioty. Ta moja trzedzestka to była richtig zabawa. A Maryczny błykse, co ty sądzejało. Ale to, że jemu mi jaje zniosły, to mnie wcale nie chce sił. Głę w jajca. Łebrazionym jajem nie możesz pożartować. Stu może o jajach gadać. Błędząc zrzucę jaje na zymkłym, ze biedny rok, bo on wi, że nie woziewi młodych. Jo. Jak je przyjdę do domu, to je sobie łygłe te jajejkłe. Jo, do uciecy. Łena sedzę na głylych jajach. Wezgutka. Wazi kwelun, nizi pasa, wisy jaje i kiełbasa. Coś to je? Je wiedzeć, że zegark na lincuszku.
Ze socjajów jemom, to wiera jednak ty, dzysy praźnica. To zdrzeni.